Atɛ̈ny ë Läth. Rɛ̈k acï lɛɛr Kakuma diäk, jal Bol yic bɛ̈n cï Bol Ariŋa. Ɛn ë diɛɛr ë bɔ̈ diɛɛr të bɔ̈ mɔm nhial nɔ̈k, ɣɔ̈ŋ diŋ nyë muɔc jɔt nyic Atɛ̈ny ë Läth. Kɔc rac Nyaläth yen lɔ wën man. Nyaläth. Kɔc rac ëlä lou. Ayo, Nyaläth acï jiɛn ë nhiac cï lɔ gem pïu. Ku cï bï dek pïu wun Nyaläth. Ya pïu de dïk meth liu bï mɛnh, cï meth alou. Acï jiɛn ë nhiac kën ë nyïïr kë yï Marial abï guɔ bɛ̈n. Aca yï piɛŋ acie la yï dïk yï Marial yï maŋa. Wun Nyaläth kɔn dek pïu de mɛnh kë. Pïu? Kara ca ruany pïu, man ca yök pïu pɛ̈ pïu lou. Nyaläth abï guɔ bɛ̈n kɔn dek pïu, can bï yök tääu pïu piny maar. Ɣɔn kï yïn raan. Yam, abï pïu lööm ke cath akɔn luɔk piny. Abï pïu lööm ke cath akɔn piny, kënë ye mɛnh, ë ya gelgel luk. Ë ya gelgel luk. Kan guɔ ber ber an, kan guɔ ber ber an, ka cï lë thëëi ya yök, ya guɔ. Abï guɔ bɛ̈n, wun Nyaläth. Ë? Bɛ bɛ̈n. Kara ye wïc, ye wɛ̈ɛ̈r ɣɔ̈u. Ye wɛ̈ɛ̈r ɣɔ̈u ë jiɛl ɣɔ̈u. Akuɔc cï ke lueel alëk wïïr. Yï mac aliu, daŋ dï cïn ë mac yï ya. Oh, mac aba la kɔɔr. Kï mac ama pïu lɔ lööm ëtɛ̈n. Kɔn ke lööm. Ya, ye ka ca piŋ. Ye na. Ka la kï lɔ. Nda. Cïn ŋiɛc thiëëk ëka. Cï bï tuk a? Cï bï tuk, can tïc ke kënë mony de ye tuk, ka wun de. Tuɔɔc ya raan man kai. Ku ba ja tok. An cïn rul la ka wëë, na miɛt, kënë diɛl adhiɛl. Ku cï lë ba muk. Na miɛt, da kënë diɛl adhiɛl. Mir. Ca ba ya la ka. Ana la pan. Kala ni ŋadi ca ba yu man pan. Ŋö wun Nyaläth acï dɔm? Kɔc, kɔc. Alo. Alo? Wudi? Wudi? Cï la lou. Cï la lou yen ë man. Cï jɔr. Jɔr ŋa? Ku ye yïn ŋa kën? Oh. Ye muɔny të nɔŋ weny ke jɔr. Ye bo? Kala yöŋ röt bo ke mïthkï. Ku ye pa na den ye tënou. Pake. Pake ya yöŋ de bo. E yöŋ de bo pake. Yï ma ca jiëë nɔ, ade kë ba tïŋ. Ade kë ba tïŋ, aba yök kɔn thian, aba kɔn thian në walë. Ya cïn arë kë kɔc. Tem telepun. Ya, tem telepun. Cï ŋö? Cï mɛn anɔ, ba na wël ye lueel cï anɔ. Acie kɔ̈u të ca ye thïn, yöŋ rë, nya, ya gɔl kë nya dït wään ke ye bo. Na yen ma nya pïïr ke bel abo, ya ca piɔ̈u ruɔɔk piny wa. Yöŋ kɔ̈u bï mïth thɔ̈r paan thɔ̈r ka nya. Wa no. path wun. Ku cï Bor acï kɔ̈k. Bor, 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 acie Bor ye ca kɔ̈k kënë ya ŋic thiaak wïc Bor. Ke Bor ke mi ke thiëëk ke kɔ̈k aye ke bï gɔl athiëëk, ye ke bï la luɔi ye ke tɔ̈ yic. Lɔk le wën de raan dɛ̈ŋ me, ku me, ku juɛɛi, ku luɛɛi ka ca thiëëk, ku kum nyin acac. Bor akum nyin acac. Ye ŋö looi atï, ku ye ŋö bï yïn ŋö, ye ŋö yïn ŋö gïr, ye ŋö yïn ŋö gïr. Wun Nyalɔt, buk ŋö looi, ke we lɔ buk de. Buk ŋö looi. Wo ŋa deŋ moc me cɔu ke tik. Nyarɔt. Cï wä thïn anɔm man. Yïn ma dhiɛl piny paan. Yïn ma dhiɛl piny paan. Yïn ma dhiɛl piny paan. Yïn ma dhiɛl piny paan, buɛɛr piny, cï bï cuɔl ke yï kɛn dhiɛl piny, man dɔ wa. Eh? Nyara kën lɔ pɛ̈i. Dɛ̈t acï bɛ kuɔm. Yeŋö röt pën, yeŋö cuɛ̈ɛ̈r ke mïth? Cï la nou? Cï la nou? Cï yam raan aba tiit apiny abï run ya cɔ̈ ba. Ka raan cï bï döŋ. Cï tïŋ la nou raan cï. Oh, ca bɛ̈n. Cï tïŋ la nou. Ye luel cï raan bɛ ya guëër paan. Ëna cï ya cï ku ŋaam ka luel yen tɔŋ, ku ka raan rou, yöŋ dï ka jɔ kɛk winy ka mɛn ka. Yöŋ cï wo ku kɛk winy. Na cï ke. Na cï raan kɛ̈ɛ̈k, na cï raan ŋa, ku ke kërë mɛɛn dhïc ka lɛ̈k ye yic can, yen a thiak rɔt ke nyan, yak cɔl tïŋ tɛ̈n ke piny nɔm. Ai, wei ka cï lɔ. Hello. Ayo. An kɔɔr kuɔny moc akɔɔr ba nou baai, aluel ba teem run cï nyan de jɔr. Ta ye adie we cia bï cuɔp ku ba yök ka cï teem run, ta kë bɛ̈n. Ta kë bɛ̈n, ta kë bɛ̈n. Man Nyala, yo, du ŋö cöl Bol, ba cie wɛl piny. Kuana, yo, looi. Wun Nyala, wun Nyala, yïn kɔ̈u. Pal piɔ̈u piny. Ke yen kɔc dït ke kanitha wën ë diɛt cɔɔl, wun Nyala, na cï nɛn këde muaar. Man yen kɔc abï diɛt lɔ̈ŋ, diɛt yom talata abï ke cɔɔl. Buk alɔ̈ŋ. Ke yen apiɛth. Ku wo bï nyuc buk din tïŋ kanitha buk kiɛɛt. Ke yen apiɛth buk lɔ̈ŋ lɛ̈ŋku. Wo bï din tïŋ. Cök de Bible ka cï bï bɛ̈n nɔ. Ku wo bï cök tïŋ këde juan kë raan. Wo bï cök tïŋ abuk, wo bï din tïŋ abuk ke diɛn acök tök. Okay. Diɛn acök tök abuk ke man wei. Kiɛɛt da, ke din jam adi. Ya cï rɔt ya thou bï man ka. Aye lele yɔŋ na. Ke abun dia. Na ne cï yïn ye kol awal ye cɔl adï kë duɔ̈n ye cɔl ŋö? Akɔɔr din ba kiɛɛt din bï yïn piɔ̈u dɔ̈ɔ̈r. Okay. Ya bï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ wa Wulian ke dac cuëëŋ, ya bï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ wa Wulian ke dac cuëëŋ, ya bï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ wa Wulian ke dac cuëëŋ, ya bï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ wa Wulian ke dac cuëëŋ. Nhialic cï wɔ tuɔɔc apiŋden cï rɛɛc puɔl, ë lɛ̈k kɔŋ ŋɔ̈r ë ka rɛɛc kuɔn ai puɔl. Ë lɛ̈k kɔŋ ŋɔ̈r ë ka rɛɛc kuɔn ai puɔl. Ya dɛ nyan piɛth ë jiŋda. Yöŋ yen jɔ lɔ wa wulɛ, yöŋ yen jɔ wei jɔ mer, mer, mer lɛ panda. Ani ya kɔn rɔ jɔ ya kë dɔm rɔ rɔ pɛc. Eh? Kara cai ba kɔn luk ba pra. Ku cie ku bɛ mat. Yïn ca ka yïk. Ayo, därë Nhialic. Wo bï jɔ lɔ tueŋ, kë yen raan cï piɔ̈u miɛt paande yen ë ka bï piɔ̈u jɔ kɔɔr. Deŋ dhïn piŋ ye wo ket wal ŋuc. Man cï wo röt jɔ piŋ, ka deŋ dhïn ye wo ket wal ŋuc. Ba jɔ lueel ëlë yö. Nyan piɛth ë Jiëëŋ, yïn cä ŋɛn yen, cï raan cï dek taabdït nyan ë mac, cï raan cï dek miäk wou kërë piɔ̈ndiɛ̈. Ɣɛn wä cï wä yï wä yï, mi kööl ɣɛn cï wä mat mɛnhkɛi, ë ka yɛn anɔm cööt ke piɛth ba looi, ke piɛth ba looi yïn do. Ë Nhialic de nhial na cï gäm ë ni kaam ë nhiëër dɔm yïn, ke yïn yök, ke yïn ë kɔɔr piɔ̈u. Nhiar ke yïn yök, ke yïn ë kɔɔr piɔ̈u. Yada nyan piɛth ë Jiëŋda na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u na dɔ̈ɔ̈r diäŋ de nɔm, ku cï röt thiaak. Cï man de wɔ mïth wɔ yïn. Na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u të tɔ̈ wën ë diäŋ bï mɔ. Ke wɔ bï pan Ajiëŋ agut cä thɛɛr wadä, wadä, wadä. Ku man cï wɔ man mɛnhkäi, ayan amam ja diäk këdiɛn ba looi, këdiɛn ba looi yïn nɔu. Nhialic tɔ̈ nhial aba ya leec ë kaam de wun de wïc. Ca yïn yök, ke yïn ke kɔɔr piɔ̈u. Ya ca yïn yök, ke yïn ke kɔɔr piɔ̈u. Ya ca nyan piɛth rɛc Jiëŋda na tɔ̈ wën Nhialic piɔ̈u. Tɔ̈ wën diäŋ dï mɔ̈u. Ku bï röt thiaak. Cï man cï wo röt thiaak wïc. Ë man cï wo röt thiaak wïc man kai röt. Wën thii guɔ ɣɔn yuk ë dhoŋ ŋeec ɣɔn yan kuany cök ë yan yök kɔ̈u thɔ̈ɔ̈r, ku cï ke tïŋ kë ca yök ë ye kac acuk kɛn ke ya miööny ku lakë cuaak ku. Nyan cie, nyan cie, nyan ë wël ɛn, yïn ca kuany cök kë. Yïn kë ca kuany cök kë, kënë cak aman lieu wɔ bɛ bɛ̈n kë. Yïn ë mama këde yïn kɔɔr ba lɔ wä. Yïn ba jɔ kë tɔ̈i, yïn ba jɔ, yïn ba jɔ kë tɔ̈i. Yïn ba jɔ, yïn ba jɔ kë tɔ̈i. Yïn ba jɔ kë tɔ̈i. Yen wo bï jɔ aden din piɛth yɛn ë kɛ̈r nɔm ɣɛn abuk jɔ bɛ kɛ̈r wo yic ya. Dany abï jɔ man. Karat, ba kuny arë man kai. Kuny arë. Kuny arë man kai raan. Deŋ din piɛth ë tɔ̈ guɔn. Ï, amɔ path yï. Ɣɔn nɔm bï wei yï dany tën aman paanda ɣɔn cän miöök kë lɛɛr paanduɔn. Ï, yɛrkë, yï ba ŋɛɛkë. Yï cin acie rɔt bɛ cɔl rɔt, rɔt acï goor rek aya cï cuai rek. Rɔt acï rek acï ke tënë ke ya cï bɛ cɔl rek. Ba kuɔny ya man ke. Bei microphone tök raan. Bei yan kuɔny. Nɔra. Wek kɔc piŋ ë Yar Garaŋ Biöör ku, ë Yar Garaŋ Biöör ku jɔl ama Biöör Abit, ke ya kɔɔr, ke ya kɔɔr tɔ̈ manë ke. Yen kë tɔ̈u, wek bä kuɔny wek kɔc tɔ̈ piny, na de raan wec yen ë yar, ke ku nyan ë maŋ de, ka raan maŋ ku dany raan. Ye lueel ë yök. Kɔm jë piɛi mony ë yar awel. Kɔm jë piɛi mony ë yar awel, acï gam ë bɛ̈n ayual. Ke wa wɔ yen ya, ke wa wɔ yen yar awel. Kɔm jë piɛi mony ë yar awel. Kɔm jë piɛi mony ë yar awel, acï gam ë bɛ̈n ayual. Ya ken wa wo yen ya, ken wa wo yen ya rawel. Ke kɔn ke piny mony ya rawel. Kɔn ke piny ya mony ya rawel. Ka bï cɔŋ ŋic. Acie la ke dït wën ma. Amen. Ya, ya, ya ba cɔŋ, ya ba cɔŋ. Kɔn ke piny mony ya rawel. Kɔn ke piny mony ya rawel. Ya ke kɔn ke piny mony ya rawel. Ya, ya, ya. DJ yïn kɔ̈u. Ade kë thiin ma jɔ ba nɛmɛ. Kara lɔ ë Melbourne. Lɔ piɔl gu. Aiwa, wën ya ke. Yïn kën. Lɛn de cɔl corona, ka yï yɔl, ka yï ke ye mom ëna bï bɛ̈n yök. Ya raan wël acä ka yɔl. Abï diɛɛr bul wël. Ya raan wël acä ka yɔl. Yen Mabior abï bɛ̈n lueel, ye cɔl ya ban, ye kuɛn, an, cɔl Diktor Dhurun, kuɛn Diktor Wunyiir. Alueel ba bɛ̈n lueel ta ye kulun, alueel ye diɛɛr lɔ, kuɛn an, diɛɛr lɔ. Ya. Ama yen dit kiɛɛr din awan yen dhaman yen din piɛr wan aye waak koor. Akɔɔr bï jäl ɣɛn, bï jäl lɔ bɛ̈n bei koor, acan aye pol arëët koor. So, wɔ bï diɛɛr lɔ, alueel ye diɛɛr lɔ. Ye ya ra ka wan kë cï jɔt akoor can acï dhäär. Jar kë ka koor. Awan akoor ca dhɔ̈r aye ye koor yen ka dɔ̈ŋ en ka ye jar kë ka koor. Ku wɛn akoor. Jar kë ka koor. Aye mit. Ka kë cï ke jɔt ke wei. Anyiɛɛi kek kakë, ariak, ariak thuk. Ariak thuk kakë. Ajukë nyaai. Ya raan wël abɔ̈ ke cath ye thok, ye liep. Wën bï yen ë bɔ̈ ke cï tɛ̈n, abɔ̈ ke cath ye liep. Man aka ba cä dhuk ke mol ye miɔɔr. Wëlkï acie juëc. Wek cä ke leec në bɛ̈n cï wek bɛ̈n can, cä ku mama cuk bɛ̈n support. Cä la bä Nhialic cök kenë wek. My apology ka ba gam. Raan ye wo pol atɔ̈ wo yen. Raan ë cɔl Deŋ Kuɔth. Deŋ Kuɔth Deŋ Dikäth. Atɔ̈ bɔ̈ ke thok manë tënë kenë wook. Yen ke raan ë cïn ë yai jam arëët alueel yen raan bï ruɔ̈n atääu retirement. So, guɔ lueel na ye të tande ke nïn ya, ka buk looi. Ke Deŋ acï bɛ̈n rɛɛc. Ënë ka cï Deŋ tëë, ke Deŋ bï cie bɔ̈. Ku na cï Deŋ, ke Deŋ bɛ̈n, ke yar acï, ke wɛ̈t acï dɔm piny abac, ke cï ya, ke cï le thïn. So, ye Deŋ ye lueel malec, lɔŋ kɔc kärɛn bɛ̈n, ku na tɔ̈ ke Nhialic wo bɛ yök dhamandɛ. Yen ke cï Deŋ bï kan kënë. Wo bï lɔ yök ka ye wël yar wël, ku raan ë cɔɔr yar. Wël cɔɔr yar wël dɛ̈t ë diɛt. Kënë yen ke bï rɔt looi. DJ. Bï ŋɛk diɛt ë tök, ke wodhie, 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 wodhie. Abu jɔ tïŋ, abï la kɛɛk aliir. Yen abï nhiɔl ku tuk ku muɔl ye nhiɔl. Ë cie diɛt war. Bul ë kɔc dɔc cök, ke wei nyic. Ai, bär, bär, ya. Yɛn dï. Ai, Deŋ dɛ kɔn luel. Cuɔr ke. Ai, kala ko. Alɔ ba la diɛɛr piny tɛ̈n. No, no, wo cï diɛɛr piny, de wo cï wo, de wo cï wo. Ka ke buku diɛɛr nɔ. Ye piny ye ka ke. Alɔ la ke piny. Acï. Wën ku wën ku kɔm të piɛth. Aa, yï ya ku lëu kɔc. Kënë ke ka man ë kɔc ku. Yeŋa cï la wur man yï wo Mabiöör? Ë cï kɔ̈k cï piëc. Cï wo yuaŋ aliar. Thïn ba diɛt, manage, wo ke dït man thïn ke wëë riɔ̈ɔ̈c ëtï. Ca na be ku riɛɛr tɔ̈ thïn ka dhiɛl ku kuɛm. Wek lɛɛc ke kawaja, so acuk diɛɛr ke riɔ̈ɔ̈k ku. So ku na ye raan kɔɔr lɔɔr, anɔŋ lɔɔr dɛn yïn diɛɛr break ku, anɔŋ yïn diɛɛr after 2 weeks. So please, akun diɛɛr, abu ba cal, ku ba bɛ̈n, ku ba jal a tïŋ, na lɔ kuɛm, ka ku jal kuɛm ke piny. Cï bï raan ɣɔ̈l, we cu lec. We ca ke lec. Kë yen ba jɔ mar. Ee kë tɔ̈, yöŋ ye ŋa ye lui. Ë piööc, raan cï Yar Awël ca leec arëët. Cï piööc luɛɛl. Ë raan thiin de wëi alë bï ŋic la nin man acï tuaar piny ëtɛ̈. Abï jɔ ŋic la nin man. Na le rɔt yök ke ye diëër, ke ye diëër wïc. So ke kënë yen ke kë tɔ̈. Ha? Acïn piu acan kɔɔr, tawa ë ka ba wei. Acan kë thiin ko, ë tɔ̈. So, we ca ke leec arëët. Nhialic ke röt wek. Piööc ë gɔl ke thiin ë man en ke ke luɔi thïn. Because meth, ë man aye woi arëët, awär wut. Because man ke thiɔ̈k ke yen thaa thok ëbën. Ëŋa wei tïŋ kë wut ai nuan de wuro. Ku cï wan ba yuk lë, mama ja, ding ding ja, jibu shunu, jibu ala, ala shunu, ala ba. Yöŋ wei lë mama ja, ku cï na be ba ben ke dai lë baba ja. Because yen, mama na de thuk la bɛ̈n ke muk bɛ̈k, de wërë thiin de ye muk ye guar piny. Ku na wä baba ke wa yuan de ka je ka da yeth. Acie lëu käŋ na mony. Lakin ë musulia ye yen tik. Na de ke den cï la bɛ̈i, ka buk yen tik. Ka je tik, ka je la ku je ɣaac, ke tik ye met kɔc, ca ne rëër ke met thaa thok ëbën. Ka je meth acï ŋɛi, yen yök yïdï, man yen ke kërë lec, man yen ke kërë lec, man yen ke kërë lec. So, ku cï manë, yen ka yen meth da cï yök kë ye man lueel, ku yen aye da piŋ kë ye man lueel. So, piööc ë këda wodhie, piööc kë mïth në cieŋda cän, ku cieŋda woi cï ma, yen ke ke thiëëk yic. Ku Nhialic yen wek, muɔ̈k cieŋ duɔ̈n tueŋ, ku wek ca ke leec. Ku wek jël aye tɔ̈u në Nhialic piɔ̈u. Aba lëŋ first comedy show de bï jal looi Perth. Pɛɛi nïn 13. Pɛɛi 12. Yen ke jɔ cɔl abï ke. Na ca jɔ la thur ya, ke bï jɔ la bɛ̈n, bï ku juku yar, bï looi cï wo ke cä ya. So bï cɛn ke tɔ̈u thïn, we ca ke leec Nhialic ke wek. Thank you. I think, We ca ke leec awek kɔc daai nyin karathi. Ajak abï tɔ̈u date 16 ya. So na ye të duɔn tɔ̈u wën thïn, kï ŋot cï bï daai ya. Nhialic kenë wek. I think if you